Tsiku number 37, imfa ya Yesu. Mama wa tsiku loyamba la Sabata anapita kumanda atatenga zonunkhira zimene anazikonza. Anapeza mwala uli wogubuduza pa khomo la manda. Atalowa m'mandamo sanapeze mtembo wa Ambuye Yesu. Mufuniranji munthu wamoyo pakati pa anthu akufa? Iye sali muno wauka. Kumbukirani zimene adakuwuzani akadali ku Galileya. Mwana wa munthu ayenera kuperekedwa m'manja mwa anthu oyipa, kupachikidwa pa mtanda ndi kuuka kwa akufa tsiku lachitatu. Kubuduzika tinalowa mtembo wa Ambuye Yesu munalibe. Yani mtembo wa Ambuye Yesu mulibe? Panthu awiri anaonekera kwa ife ndi wangelo onyezimira monga dzuwa nati, mufuniranji munthu wamoyo pakati pa anthu akufa? Ndi zoona. Tikhulupireni. Taona, pitani kuti mukazionere nokha. M'manda munalibe, Ambuye waukadi. Petro, chonde tikhulupireni. Ambuye waukadi anaonekera kwa Simoni. Sitinamzindikire. Tili pansi. Kumatanyima mkate ndipameta muzindikire. Kwemawo nchodabwitsa kuti anapitako. Mtendere ukhale ndinu. Chiyani chakuvutani? Bwanji mitima yanu ikhalabe yokayika? Onani manja anga ndi mapazi anga kuti ndine ndithu. Khudzeni ndipo muone. Pakuti mzukwa ulibe mnofu ulibenso mafupa monga muli kuona ndili nawo. Zimenezi ndi zimene ndinalankhula nanu pamene ndinali nanu paja. Zimene zinalembedwa za ine malamulo a Mose, mabuku a aneneri ndiponso buku la masalimo zakwanira. Ndizo zimene zinalembedwa kuti mpulumutsi wolonjezedwa uja amve zowawa ndi kuuka kwa akufa tsiku lachitatu. Ndipo mu dzina lake uthenga wakulapa ulalikidwe kwa anthu a mitundu yonse, kuyambira mu Yerusalemu. Inu ndinu mboni zake za zimenezi. Ine ndidzakutumizirani chimene Atate anga analonjeza chija, koma inu khalani mu mzinda muno mpaka mutalandira mphamvu yochokera kumwamba. Kodi mauneneri ndi malonjezo akuuka kwake anali wotani? Ndikanakhalapo ndikanaganiza pena kumva motani poona Yesu. Kodi Yesu akufuna uthenga wa ufumu wake ufalitsidwe motani?